Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkon ita. All Assam Bengali Youth Student Federation atum kaning jaya pathak jaya katharpen lamwai kipi. Kedam tang there poni phai ke thomarni Diphur Press Club asa Hemalong All Assam Bengali Youth Student Federation mate ASB YF atum pen pherang ke mai kang ni pon along kaning jaya pathak pini put thot jaya katharpen methang asa Hemalong pherang ke mai long pen lamwai kipi pon thu. Ang tonalam the kachini jia phan pherang ke thengnu kaning je ponalam thele ar jupon sana. Journalist atau reporter atau manili nang litumhan kaconing ripen nang litum gewang pot curulo la salam bangke nili personnel lo na pasi nili ke thak dunji ning hang he ajir ding ulo hala All Assam Bengali Federation atau press along pulo dak di pu press along je la bang so long li hala Pramo Mohini Chakraborty along lik pul hai ipu dat number 534 bigha abang ke ave kotha ke thomra lusa isi ha Horilal Bosti along dak dipu la so long le bongali tumsi nangithi dun lo lage job along le takali lage sarkari along le pusi ipu Aprang alam bang lo, six schedule ke di, alang itu 1966 si bang pulo, 71 kan si dak di pugedo pulo, ko nato me dolo ne itu sini ne, alang itu unda pupe ko nalo ne gedo, hada ka bang kali lagi, nearly 1987 aning kan dak secretary gedo hut, council long secretary gedo hut, labang so long le habit ajula. Habit aja lo, lama habit mana la ingnam tepik po bangali, setala dubong pe ne wang u hedi, la sona dim ye, dubong thong prang pe ne wang u la sona dim, lama si hala sohot, nelitung ngecing wai ye bang akai pacerai long le det nangi te, ilitung tek mucot atung le long le cerai na, nelitung ngecing wai neli talo, madhop terang alang linon kawe det lo. Lapen ke Harsing Teron alang liga dolang Donesar inti non dolang lapen hala kru ko pumiyong ke hala bodon kru dolo lapen ke well born kru ta dolo lapen anut ka preket penang atum dolang hala seven itu kan singwai la si long ling ni lita dak la aki joy along lik habit aju la sorkari along lik putih pulang ala sehut amasi nilita cerai dun lo apata ta long lo apata dak nombor ke haru phora thomke roughly 534 dak nombor lapen asreni bagi trityo ghor bosti pula ghor bosti hem ki kimapat lapen ang area bangke adang ke theke kotha ke thomra lusa isi lapen apata nombor bangke lake miadi pata nombor 316 nelimen sigedu loya layer alamang la bangke amasi neli dolo hala suhot neli dak di pupen men neli pan nang toyjul aman neli dam nang koplo amat si neli Karbi Anglong ke wang long le den neli pandak nang ape dolong ke government order ke ningkan isi neli dolong ji pul he amat ciklo jon sirke pambong neli pandak penang toy amat si la sopot non halai hui detail alam pudam lo te pine bang aning oi tu lagi mene neli detail alam pudam de det po la ba setan neli dak pendam joi lo neli panang toy joi lo neli dak long dolong le den lo Karbi Anglong ke ahut pen ba lapuan lo setan nang dolong ledet lo nili ha dubri si nili panang toy kahe lo nai thai si lapan toy nang hi pulo masih nili pan dubri si additional DC development akam hadak si nang toy nili hadang inut pet do dam no aman nili ha sor bang gedak dipu
executive magistrate council claim bob osomar tum dak si duk la pul rani arlo so po jo lai hui lang nun tek det no ama si along le la pu do kok lo lai la alam mang ke ama si no na phi ne li che wang thu lo la pen che wang thu lo tek long lo ni li long li ke hala bong ali phan si ki pi thu mondol bang ni phan ang than det inu da mondol bang aja mondol dengan ningkarong lo chojor long ipu si ke chojor lo tam ola so amat inu da mondol mesian bang ni lipan nang tande nang long lege sar nang li long lege bang ai ka chojor bang ipu anaga bong li phan ja patta ke pi ama si ni li pulo lage siksi do la teng menge pilong le ji ni pan ni li long li chot ka li lo long le ka pres ta pilong le bong li phan ke ama si ni li application pi thu lo Nelly application ke pia bange January 2020. West Karbi Anglong Mohila Congress Committee MIP Kareng Phangchupi Lapen Arisang Ho Pharo Isira Phokep Atum BJP Party along Kachapok West Karbi Anglong Ghelani Atul Bihari Vajpayee Asa Hemalong Theria Chikloni Phai Kepani West Karbi Anglong Mohila Congress Committee MIP Kareng Phangchupi Lapen Arisang Ho Bang Pharo Isira Bang Phokep Atumpen BJP Party along Chapok Bang Sojai Megalo CM Dr. Tuliram Ronghang West Karbi Anglong BJP Party Amaipu Rodip Ronghang KAC Deputy Chairman Avijit Crow EM Surya Rongphar EM Rite Singhi MSc Het Singh Rongphar Lapen Kaprek Man Penkido Atum Chetong Donsi Jai Mek Missen Pen Pechunpon Kedam Tang Theria Chiklone Phai Pliani Media Thengno Chipeklang Pensi West Karbi Anglong Mahila Congress Committee MIP Kareng Phangchupi Congress Party Methangang Hoipen Chiolo La Sophie Puthot Ni Phai Kepani Ghelani Atul Bihari Vajpayee Asa Hemalong Kareng Phangchupi Lapen Arisang Ho Bang Pharo Isira Phokep Amolukatum Congress Party Pen COC BJP Party along Chipawk Dondo Alangli Jasimet Pet Congress Party Pen GOK Alangli Halloween An Chicharsi Congress Party ke Hai Hello Lapen Dr. Tuliram Ronghang ke Japon BJP Party Karbi Anglong Rar Phan Mission Met Kaching Thora Saitame ke claim Thek Dun Long Ajoksi West Karbi Anglong Mahila Congress Committee MIP Kareng Phangchupi Congress Party Ben COC BJP Party along Chipawk Dondo Berthal Pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Mahila Congress District itu Gomabang Kareng Phangchupi Adangli District Mahila Congress Samai Pipen Presiden dan CEO Pen General Secretary Vice President Pen Chenglok Office Bearer Pen Chenglok Bang Pharo Isira Bang Phokep Aphai Chivansi Bharatiya Janata Party District Asai Hemalong Alang Litum ini BJP Party along na Chupe Adundo Lasi Narendra Modi ke Japona Party, BJP Party, Dr. Himanta Biswa Sharma ke Japona Party, BJP Party, lapen Tim Karbi Anglong ke Japona Party, BJP Party, ke claim ke dam, mesen Heglong si, alang tu mak hakil lah si pindah ke, ni tu BJP along na Chupa Abdullah lapen ding, masuk sayang ding sama, kapu. Lalu kacau pun alam aku tak alam lagi ini di langdam car lo, lepas lagi langdam car kan ini haji apa lagi ini tu tongtong ke haji lah, lepas lagi ini cara tempat orang kena so Bharatiya Janata Party, BJP Party itu Narendra Modi Party, ada itu Assam Pradesh ada itu Assam Bharatiya Janata Party, Himanta Biswa Sharma BJP Party, tapi ada itu Karbi Anglong Team, Autonomous Council ada itu Kacari Pondok, Dr. Tuliram Ronghang BJP Party, kasi nilai lalu, kasi lasu itu Sarukhan nilai Tuliram Ronghang Sarukhan pen langdam pen atok anu, terus kami bima crisis paper itu general kisum terus kami alang di sini Kirtiang Kanglong mati itu mak Kirtiang Kanglong terus kami alang di aki anak masih lawan kita masuk di Cicar lo kasi
ano party, opposition party, laban na bagay itu Kongres ang party yang dia bang luwing lang. Kasi nili sami nili long mangkacirang dun atum hila dun pun mate nili long rat atum makan kami dia kisung kining tungnya kaso ning kondo kaso hidupen to sami nili kasi Kongres ang party yang laban nili cigo kitang nang ko nili colleagues pen nakedang lo bang harus sila bang oke ini tum armung nili hun armung cuman sih ini lada partai the local party BJP party CM Dr. Tirano Hansar logo sendiri. Hello nili Mrs. Kipi kantung dia bang hello ini tum lada Bharatiya Janata Party mate itum Karbi Anglong angkam itum Dr. Tirano Hang Keja pon BJP party along ini tum cito tu lona isiang ko long ini tum jitham tum pen aki mesen anong nam kusame kedam tang ciklu Janata Hang kusame parliamentary lo kusame ini tum kacing kon MP overseeing the so bustame kadang-kadang li bustame article 244 alam bustame alam ni cepat lang dulu kasi la sumak kadang pen bustame la si kado kabe ini tum kabi selang do arat mati ini tum kari hello ini tum article 244 ini kasi la so butak si tum cingrum lo na la hello ni message ki busy akan pen la si am so si tum cingrum lo pro ini tum no me ki ban dia kana ba ini tum Dr. Turam no hangsar pen hoy ini tum cerap cilu pen ban heku busi kasi cerap lo nang busi nilihin kan bustame kan ko be kan rat kan pen APHLC NGO Kranglong Jonaro Tumpen Perang Kemai in Nippon. West Karbi Anglong Rong Khang constituency ke Parlo Cherat Arong Along Theria Chiklone Paisir Kepani Perang Kemai in Nippon si APHLC Jai Kathara Rotomapan Lamboi Kipi. Perang Kemai Kang Nippon Angkok Alam Teke Lapo Hendo. Kedam Tangani APHLC NGO Tumpen Kranglong Jon Cherat Along Aru Seng Ponlo. Bangso roke seng ponalong APHLC NGO song otumpen badua song lapen ratcharia song otumapan kasorsar ponpi awe seta niphai phorni APHLC jai kathar rongkhang committee atumpen pherangke mai ing niponsi kalili kalanglang APHLC NGO James Hanse aro otumapan lam karbok tap ke chokchi pusi ningjipon lam thekar bokpon lake Agoste ningti lake Congress party pensi chepa ogdun lapen halabang so APHLC NGO long ka chepa ogdun ke BJP party amune datum saidi pusi lam the ar bokpon lo bangso puthak puthot APHLC NGO James Hanse aro tumpen lamwai chipi ponlo Agoste ningti lake kedam tangarni anke APHLC jai kathar along kachar abdun abang phuveklo lapen bang suarni kachepa ogdun laki APHLC jai kathar amune datum si kachepa ogdun ki ongpusi lamthe paklang pontu lapen non eprang ke bang jiarni an APHLC NGO James Hanse aro arim West Karbi Anglong district arlo along tin apoling along ta ke seng pon labjia phansi chisik pon loputa lamthi paklang pon APHLC NGO James Hanse asong atum ke hemprek aparman ke chisong ahok petlo apot ke dam tang ni phai pli di phu along tame chisong pon pen memorandum alo se tame pajur pon lo lason thak thak si chisong pon bom si dilhi rong su piar lo along anta chisong dam jia phan chisik pon lo potsi karbi arat atokanu ke do ana Karbi atum se tame chirap dunji aphan Agostining tipen tuning report pherangke mailong angtong tikathar Agostining ti rongasar borlong king hi laban kaprek man ki duatum chetong dun borthol Priyanka Balmiki Karbi Anglong news laban ke litum asar lo James Hanse litum president alang litum nang ke jam misen laban alang litum nang ke jam misen ba yok ni litum chirap don lo son thak taxi along 10 PS me lo West Karbi Anglong long an ke ni litum la committee ke sing fanse kisig lo asela bang so puthak abang ke Karbi Anglong ora tum hana chuni ri lo nang litum stame la bang so party ahok ning ke thebe nang litum stame la bang so party la nang do nang pu ni lihin ban mang jasme chuni ri lo ke dam tangani di puri li ke do hot stame ni litum memorandum people lo council long son thak taxi non ke bang year ni stame di ma so long da biji la pendet pena phi bang ke Guwahati lapen det pen api bangke Delhi nili tum lason sa proses dambom pang thonang thon sang selo nili tum bangke asin nili tum sita me labang so a party long nang cerap dunji mate yakong nang pidungi phase nili hin ban nili tum phasta me tuniri lo nili tum lage nili tum a memorandum ki pialam ma ke hemprek kelong da prangya phan estimate ped bangke athe ke dam tang a party dum ta dolo
kemprek ke hang amen pen sita me hala bang so hude bang ke kopi pen ne ko san melone bang mane chok che dalo sita me non nili tum bang hala tum san bang kalilo nili tum bang ke chun chitik mate chok chitik nili tum bang chisongi pasi nili hen ben bang pachini bol CM Dr. Tuliram Ronghang pen Duaramla constituency arat pen public interaction program jaime ke pamanpo West Karbi Anglong Duaramla constituency ke palo Borkok M School along CM Dr. Tuliram Ronghang pen public interaction program jaime pamanpo jaime along CM Dr. Tuliram Ronghang local MEC Prabhat Chandra Taro KAC chairman Raju Tisu EM MSS lapen kaprek man penki doatum chetong donsi jaime messen pen pachunpo CM Dr. Tuliram Ronghang lapen KAC kachari atumpen akemang pon Karbi Anglong arara tumpen ki dukkisung ason kachini pa mechi aphanpura public interaction program jaime paman polo lason thak si theri ni phaisir kepani Duaramla constituency arloke pa phinnai ro Borkok arong alongsi CM public interaction program jaime paman ponpen ason kaching thora sai kedeng ponchi aphan lamchak chipi dikanglo bangso jaime padu ponpen aprang tame Duaramla constituency alu kaching thora sai ke claim tang an ason amo ingpu pon laso aphi Duaramla arara tumpen ison karju ke thak paman pon Barthaban Priyanka Balmiki Karbi Anglong News consensi along CM pen chathanang chimung na pula so sayang dei pen KP ni da consensi along bang bom pen penana consensi nang liat pen phila Duaramla consensi la pen ke da ke nana mulitum na arju do Karbi Sarman tumben chenglok la pen parda me da bari ma IEM pen chenglok la pen song ke don Karbi ko chale song pen chenglok la pen college ka chale tum da nar ju no la pen rong sar thi tum da nar ju no la pen ke song tum da nar ju no la si nagar ju ana da ta tum Karbi no tum mas council pen that secretaries tum da law principal secretary tum da law officers tum da law la pen recording tum da do tum recording boy tum do la pen ke alang tum pin puro nang pi ana ra tum isi a booklet ya long pin consensus da la so booklet teng pen il tum ko chingwai ko chuta ile tum long thre ke thom tang da pi ke ni tum isi review meeting do lo tara la so lo la si ko pipia sayang deng si ke deng ponji ma lai tan tum pon lo la pen ke la non ke do tangan ta ko ka pichun ge pan tum kar ke long tum mos consul pen sayang deng ni tum proclaim tu po la pen ke ifil la cheklo bangke la rara tum pin pulo nang pian tiun ana sayang deng bangke ni tum ko rara thing lo se ko ani jok som det pen kan siang bong la haya sayang deng ka petang eje phat ni tum kar ke long tum mos consul pen bori lapen sa Karbi Anglong tum mas council pen la adani lapen mukesh ambani han ki tum kya tum ya sinili song ke doan tum hanili chingbai lo thena tum chini pakanan ji ile tum Karbi Anglong ke si along le phelang ke do sitai tum ke kachuk ki hin tame paprang we lapen ke nona hotel tum ke kachali tum ta paprang lo covid ho sinili a phai ke long 14,000 abang kubang phia tum hong se chong da dam se porenga warsai ka be nana lo chong da dam da ke Maharashtra Karnataka lapen Bangalore Chennai lapen ke Kerala pen chenglok Bangalore pen chenglok lapen ke da West Bengal pen chenglok Manipur pen chenglok hodak si chong da dam laso hem kachewang ji phan tangka poise khature along a pega state PPA ko ni lihin pen suri pho la to mai thonong lo phe to suge lockdown office ta be jata so sinili alang tung bhan kereng jia wal sai phan suri pho ni pilo kar jata monta record la pen gya ko office second installment ni pilo suri free bang suri free se la so phi bang ke Assam government tum pilo suri hini la pen ke Meghalaya government tum pilo suri hini Manipur government tum pilo suri la so phi bang ke ko nili suri thong pilo suri hini lo last ke suri si la si nonta hong ang tan ka chong da do te Karbi Anglong autonomous council na tum chinili malo borenga war side that we can see pen retirement we can see mane ke retire that lo mane bang ke la so pilo the pen dam nang juilo la hai pen sili tum bang ke fill up long akimia post bang ke create phan Karbi Anglong autonomous council long revenue la si ni tum tha pen si la advantage Assam long 2.5
โอ้ลองสินิตุมจิงไหลลทุกคนโอ้ลองสินิตุมเด้งละดักเด้งปอนล้อเจลาตุมเจซีบับอีจีबाप के जिला रिलायंस तुम लो लगते मुख्य संबंधी तुम के जिला तुम डाकजेट कल के Amriya waralo Karbi Archona Rameker Deng Sengkro Hemsining Richobari Thea Namaphan Chethok Chijir Chardom Chodia Sai Me Senpen Pachunpon Sonsi Theripo Chikloni Pfizer Kepani Nijang Karbi Anglong Amriya war Karbi Archona Rameker Deng Sengkro Hemsining Richor Namaphan Chethok Chijir Chardom Chodia Sai Dengpon Sonsi Pinilabang So Sai Karklipon along Thanki Sungmati Rambeng Ramphan Awe Pinpen Karklipon an Asisitami Womut Wakan Pen Chenglok Long Hong Ang Tin Doan Sitami Miss Senpusi Kurusar Sarsing Rongpi Ahin Pen Nang Pachinidu Sonsi Labang So Sining Richo Barithea Namaphan Chithok Chijira Sai Laki Isi Karbi Hong Haria Dhoram Kirimatum Ansitami Choklem Chodamamuk Lapen Kisokiun Epen Kachipajok Ji Kaike okran ki mesen pen ki dodun long ji aphan arna malong hir jumi ke long ji aphan si labang su chorkli jopejo nang kokla pen haku pen pusitami phusar pisara tumta nang klem bom wang bom si non pu ansatami chardom chadi pon bom puta nang pachini du amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong News Nali pini danai dun Karbi Archon peni krohem na so putha nami isonsoni nali kosong se wang ma masenang kang thum karne ma la pen kopia joines ke wang ma sab sobak thani tha la bangsa lang ke nili phan thani kha ko khabar lang pi te tani lita to nilita nengkang sampen te tani dia ke thani dak de apen de to la pe nili men ke sa khiram pi ulo an lok ri habilo tan se pini nili ora pia bang ke ili tu phan te ha hang pen ha por bhuri chopen ko sonda thak pen lo se ta lo se ili to phan nili phan man nang pi dat lo la se mo chojun karkli ahut polate nim do rakom do ta nim rakom lang do nai mu pu keng bong keron hornai hothai keron pusitame se ta la se lang do nang yi tu la se ha Kula pinpon nam lo sari bahai pe nama si nili pan la bangsa alam si naga thanik lo la si non nil angi kok lo la si pini dai lo la si uku keron bukan bang keron choke uta nili cuma long sa dai tu kok lo la si ajor ati tu anda ogjor ok mi la hai ta keron ke baktu incap du nang kok lo la si nili por buri cho pan ka panong hut tan si mu ke thi mu ke ding pen mu lin dok mu kathar mu senot mu meji pen mu chuarong junarong li ji kwa lam se ka bang so hut ka horonik dak lo ka panong hut pen sik an pen se lin dok ke tong na ko kathar ke tong na ko ni li tum din